Kardom, pini ke arni keme arni lo. Arni keme arni chot ta kali, Urmi arni thulang. Urmi arni pina apotsi ongdung arisomar atum abangke aning arong pikpakji. Risomar atum abangke aning arongpo, sitame okorjang atum abangsi aning oilak lipo. Athe chuning 2022 aningkan BGMI bandet pen, matmatsi a-girlfriend kachirima atum abangke non kache-break up nangji apor nangkelelo. Athe pini pen abangke BGMI khela thulonglo. Lasi non nini nithom abangke chebohong-helang, che-break up-helang. Sita la komatmatsi game kepathu kisik mat arisomar atum abangke kache-break upji aphan arji dingdelo. Lasi komatne apinso le jongsi game kepathu sikpik pulotangte hala ajirpo chekrongdun abang he chonghongdun kok. Lasi arnivang abangke arloso atum aphan puthu ong-onglo. Lasi pini abangke arloso atum aphan isi alam than tekangpo. Game kepathu kisik pikpik apinso lo pulotangte lake a-girlfriend avelo. Lapen le jongsi game kepathu the apinso lo pulotangte playboy lo pura matha. Lasi komatmat ma BGMI kepathu ID che-share nang ho. Pathu rapet pena. Si neli ID abangke description box along dolo. Lata kalanglo. Corona avur ahut nangkeklang eson a-scheme do. Halabangso a-scheme abangke lapulo monit hijan kacherap. Lasi halabangso avur ahut kacherap a-order abang non puta dokoklo. Lasi halaso ahut abangke sorkar pensi rap nangji pu aron kepaklanglo apotsi selfie ta chothai nangkoklo. Sitame kerap pulotangte rap joi sita heno nedi. Lasi lapu selfie chothai pen rat aphan paklangvek nangji puke pupe bo. Hakomatne aphan lapu-an tangka pi-etlo. Hakomatne aphan lapu-an asang pi-etlo puke. Chethan nangnelo social media along ke. Nangkerapji si aning kehanglo pu. Rapvet nu. Lapu lapak pen ke followers chepa-ong-i nangnelo. Neli puke de. Mo ke nephan nangkoi thulo lang na. Lasi pujo. Lasi social media, especially la Facebook along pen ilitum la ason ason pirthe adang amonit atum ta chinidunlo. Lapusonsi non hetsi matric exam a-result kipilang. Labangso matric exam pass det pen hala kepass tang atum a-parents atum along ason ason ahormu kachehang alam sitame tang video along sitame neli thanlo. Ta abangke neli ta alam si kethan chot. Sitame non abangke a-video ta klangdak anlo. Scooty nangpo neke. Neke scooty nangpo neke. Neke scooty nangpo. Neke hem ta thengdak dak neke scooty nangpo neke dak ke. Item ma pirthe ta. Netum ahut ke gari tong kavedet ne pini, non tong kethip laplap det ne pini. So-arlo aphan pu neli vedet tong kipu ma pu. Kali le la ho. Alangphan si kipulo pu abang chinine detsi kangnek dun thurong puta do. Lasi lapulo ilitum Karbi alam det tong hako pen non anang chelar bom angbom ma pu. Kali. English alam sitame halaso ta English pen non a-English abangke cheprekpiklang. To bai arju tha tema jo. Aphrang English si kaprek. Kosonlo, kosonlo. Hello, where do my name is Lahar Suna Master Lord Fibling is the end, but not know what to do. Lo ang kite. Kita ang sini, ang kite. Arleng alam pen than chelo. Than Arleng alam pen ke. Than Arleng. Ada thuda prang nai. So India school lam nai pulo. Neta abang ahok si kepulo. Hem akorjang atum thurder pikpik bon. Bang than kachepari le, muthe alam ingnek meme-o amat ingnek dun soisoi pu alam chot. Mo pen neli thanlo, social media along non alom ke itum ajat ason ta long. Kedamtang ningkan pho throk aphrang abangke shopping app belek, social media app belek. Sitame non abangke ladak social media app along amatsi shopping site ta dokoklo. Halabangso a-shopping site along kelong ason ason dopik. Lapu-an ason ke-onglo ladak, ajat ason ta long-etlo. Hala song mo pen non ke okorjang ta longlo. Chobai lang tha ante. Chongvai non ko labang mata. Chongvai non tum ta. Lasi non ke penan le doji, piso le enji ta arong aji dun teng-ai ta nangnelo. Ladak social media app arlo amatsi longlappo. Lasi laheihui ahormu ta social media platform along advertise pinangji. Kalite sell sedet tahai. Lapusonsi ihut isi apor abangke neta ahoklo bon pulo. Amatsi neta message chepidun fleplo. Badu nangkethak ke api alang alo pinaklo le ma. Lasi la komat ma girlfriend a-account ke-use dun atum anke lapusonlo. Of all right, lasi pini video abang ta lapu-an ra chokpo bon. Lasi non malom ke game khela ta sikpikji. Lasi game kepathu a-video ta nangtum langji pulo tangte comment along pi-iknon. Neta ihut isi apor ke professional player lo. Pen tong ben tene non ke neri ta kelai-etlo. Ajat pusitame penap adap abangke game kekhela video nanglerok tahai.